אויפציען א קינד דרייצן יאר, אסאך מענטשן ווייסן וואס דאס מיינט. אסאך האבן זוכה געווען, אסאך וועלן זוכה זיין אם ירצה השם געזונטערהייט. ס'איז א געפיל וואס ליגט אין מיר, און איך קען זאגן מיין בויך טוט מיר וויי פון זיך צוריקהאלטן אזויפיל. דאנק און לויב פאר הקדוש ברוך הוא וואס ער האט געטון מיט מיר, מיט מיין משפחה, מיין ווייב, מיינע קינדערלעך, לאורך כל הדרך. רבונו של עולם, יעדער מענטש דרוקט זיך אויס צו דיר מיט די אנדערע וועג. האסט מיר געגעבן א שטימע, האסט מיר געגעבן דאס הארץ. באשעפער, איך וויל דיך דאנקען מיט א ניגון. מודה אני לפניך השם אלוקי אלוקי אבותי על כל החסד אשר עשית בי ואשר את עושי לעשות עמי לעשות עמי ועם כל בני ביתי ועם בריותיך בני ביתי ברוכים מלכיך הקדושים והטהורים שעושים רצונך אדון השלום. רבונו של עולם, איך האב אזויפיל צו דאנקען און לויבן. טייערס אידעלע, דו האסט בר מצוה. ווען מען ווערט בר מצוה, געבט דער אייבערשטער, ס'שטייט אין די הייליגע זוהר, אידעלע, אז עכט געבוירן ווערט מען געבוירן, אני היום ילדתיך זאגט די הייליגע זוהר, מיינט עס ביי די דרייצן יאר. דרייצן יאר צוריק, יעצט ווערט שוין פערצן, איז געבוירן ביי אונז אין שטוב א קליינע קליינע וועגעלע וואס האט נישט געקענט לאכן, נישט געקענט קוקן, גארנישט. מען האט דיך געהאלטן אין די הענט, האסט געוויינט, דאס איז איין זאך וואס געקענט, ברוך השם האסט אויפגעהערט, באט האסט געוויינט אזוי זיס, נישט רעדן, נישט קוקן, גארנישט, דער אייבערשטער האט אונז געגעבן, ששש, רבותי, ששש, דער אייבערשטער האט אונז געגעבן א קליינע זיסע וועגעלע, דער אייבערשטער האט מיר געגעבן דרייצן יאר, און ער האט מיך געבעטן, שלומי, גרייט מיר אן די קינד, איין טאג גייט ער געבוירן ווערן, און די גאנצע תכלית פארוואס ער איז געקומען אויף דער וועלט איז ער גייט באקומען א יצר טוב, און ער גייט אנהייבן מיך דינען און דאווענען און לערנען און טון מצוות, אפהיטן די שלחן ערוך, אלעס וואס די חכמים האבן געהייסן טון. טייערע צדיק'ל, איך קען דיר זאגן איין זאך, מזל טוב, היינט ביסטו געבוירן. ס'סאונד פאני? ביסט געבוירן היינט. א שיינע זיסע בחור, אני היום ילדתיך, מיינט היינט ביסטו געבוירן. דער רבונו של עולם זאגט צו אידעלע, פון יעצט און ווייטער ביסטו מיין קינד. וואס איז די חילוק? פארוואס זאגט מען בר מצוה? וואס איז א בר מצוה? בר מיינט א זון. פארוואס ווערסטו אנגערופן יעצט א זון? הערטס אויס די הייליגע חתם סופר. די הייליגע חתם סופר האט אים אמאל געפעלט א קנעפל פאר די מאנטעלע. האט ער גערופן זיין טאכטער און ער זאגט פאר זיין טאכטער, טו מיר א טובה, גיי ניי מיר צו די קנעפל. זי איז צוריק געקומען מיט די מאנטל. האט די חתם סופר געזאגט פאר איר, מיין קינד, זאג מיר די אמת, דו האסט עס נישט צוגענייט, האסט עס געגעבן פאר די דינסט. זאגט זי, יא טאטע, אבער פון וואו ווייסטו? זאגט זי, כ'וועל דיר זאגן, לעבן די קנעפל, אביסל ארויפגערוקט, איז געווען א שטיקל ריס. און איך האב געוואוסט, מיין קינד, ווייל דו ביסט מיין קינד און דו זעסט די ריס, עסטו דאס אויך פיקסן פאר מיר. וואס ווען א גויטע אדער א דינסט וואס פאררעכט עפעס וואס מען זאגט איר טון דאס טוט זי. זי פילט נישט די עקסטערע וואס מען דארף טון. האט נישט צוגענייט די ריס, האב איך געזען אז נישט דו האסט עס צוגענייט. טייערע ישראל אידעלע, פון היינט ביסטו א קינד צו די אייבערשטער. ווען דער אייבערשטער בעט דיך לערנען, און לעבן די לערנען קען מען טון נאך א מצוה, אדער לערנען נאך 2 מינוט, מען טוט עס ווי מען טוט עס פאר א קינד, אזוי א טאטע, אזוי א קינד טוט עס פאר א טאטע. צדיק'ל, פון היינט און ווייטער ווערסטו אנגערופן איש, א מאן. ווייסט פון דעם? וואס איז איש? וואס איז די ווערט פון איש? ביז מען איז א בחור, ביז מען הייבט אן אריינצוגיין אין מחיצה פון אייבערשטן, מיינט מען אלעס יש. איך קען אלעס, איך קען אלעס. איך האב דאס געטון, איך האב דאס געטון. ווען מען ווערט א איש, ווערט מען געוואר אז אחד, א', איש. דער אייבערשטער, א', יש. דער אייבערשטער קען אלעס. איש איז אויך דער מספר א'. י' איז 11, ש' מספר קטן איז 14, ביסט יעצט אריינגעגאנגען אין די פערצנטע יאר, ביסט געווארן א מאן. און אזוי ווי דוד המלך האט געזאגט פאר זיין זון שלמה, וחזקת והיית לאיש, זאל זיין א מענטש צווישן מענטשן, און דאס איז דער איד. פארוואס זאג איך דיר די אלע זאכן צדיק'ל? שבני משר אביך ואל תטוש תורת אמך שמע בני משר אביך ואל תטוש תורת אמך. תמיד ידבר כל דבריך בנחת. למען תצליח, למען תצליח, למען תצליח בכל דרכיך, אוי ותזכה לעולם הבא, אוי ותזכה לעולם הבא, למען תצליח, למען תצליח, למען תצליח בכל דרכיך, אוי ותזכה לעולם הבא, אוי ותזכה, אוי לא הבא. אלע קענען די ציזירע. קוק דיך אום אויף דיינע זיידעס, קוק דיך אום אויף דיינע פעטערס, אויף דיין משפחה. קוק דיך אום, ווייסט א עפל וואס ס'פאלט, פאלט עס לעבן די בוים. אויב ס'איז ווייט פון די בוים מיינט עס איינער האט עס געשטויסן. דו ביסט ברוך השם, דו ביסט לעבן די בוים, ביסט אויפן בוים, דו זעסט דיינע זיידעס, דו זעסט דיינע עלטערן. אונז זעמיר אויפגעוואקסן צו דינען דעם אייבערשטן מיט ווארעמקייט, און מען טוט לפנים משורת הדין, מען טוט חסד, מען זאגט א שמייכל, מען זאגט גוט מארגן פאר א איד, דו ווייסט נישט וואס דאס קען אלס אויפטון. פאר איך האב געוואלט ענדיגן דא, ס'אידעלע, דו ווייסט אז די אנדערע זייט פון די מחיצה איז דא דיין טייערע טייערע חשוב'ע מאמע, און זי האט זיך אפגעגעבן, זי האט זיך אפגעגעבן מיט דיר פון ווען דו ביסט געבוירן, נאך פאר דו ביסט געבוירן. זי האט קער גענומען פון דיך, ס'אידעלע, וויפיל איך וועל דיר זאגן, איך וועל דיר זאגן וואס זי האט געטון פאר דיר, עסט מיך עניוועי נישט פארשטיין. באט דו זעסט דיין קליינער ברודער משה שיעלע ס'אידע, דו זעסט וואס מאמי טוט פאר איר, וואס מאמי גייט דורך. וואס מאמי טוט אלץ, צו ס'איז יא גרינג צו ס'איז נישט גרינג, קומסט אהיים פון חדר און מאמי האלט די בעיבי אין די הענט און זי האט נישט קיין כח, און אהער אהין, זאלסט וויסן, מאמי געבט זיך אפ פאר דיר, און מאמי פרייט זיך צו זען אז ברוך השם ביסט אנגעקומען צו די בר מצוה. אונז קען מען נישט ווארטן בעזהשם די צייט וועט אנקומען ביי די חתונה בעזהשם געזונטערהייט, מיר ווינטשן דיר זאלסט אויסוואקסן א ערליכע ערליכע אידישע יונגעלע, זאלסט לערנען תורה מיט א חשק, וויסן די יצר הרע ער קוקט אויס ווי א גרויסע באלון, געסט אים איין קליינע נידל און ער פאפט אפ, ס'אידעלע. אייבערשטער העלפן זאלסט אויסוואקסן א גרויסע צדיק, זאלסט ברענגען נחת פאר דיינע עלטערן, און זען געזונטע לאנגע אידישע נחת, און אלע זיידעס וואס זענען געקומען דא, און אלע פעטערס וואס זענען געקומען פון ארץ ישראל, און אלע מומעס, און אלע חברותות, און אלע חברים, דער אייבערשטער זאל ענק באצאלן, קוק איך זעה דא פנים חדשות, שכוח יעדער איינער פארן קומען. אפשר וועט זיך קענען צוריק צום בראך געזונטערהייט, פרייליכערהייט, שכוח.